Shirley no mokol bai thang to nugya haipano 2010 no Borok Baptist Convention no gini busaini logi Skype tei panda phaine rok bai kok salai puro connect lai ro puro rogo angno Puila ani mukhang no nukjai gra John McMullan bai apro Puila nukmani ke a jorabo translation tayo translation ni samongo ang bukisa kerengjak apro no kaisa ma wanaka jeng ko takuk Milton by editing part Puila nai tongmani ke babo bai sajaka borok ni jorabo type manual type bo bai thang klaibo jeng to computer bai se klai word format to kaisa belaikeno wana jangnai kok nke chini kok borogo suffix rok ni bagai tei abo prefix rok ni bagai word no nangjak khagjak khlainai sijaknai tong romdi ni kha no abo herok kabangma tong nke abo chini hawa jese kerengni hinphano seika hinke line tang tham seika hinke no a kok no next line thanga hinke te kise judangi thango abo nangi phano thango nangiyawi phano thango obo hayingo samai katalo exactly ang word kai bisik tong tabuk muitumanli tamke bible kathara total kok borok word use klaijak mani hinke 25,600 something ngana and exactly saimani tamke abo 25,000 ni saka a word no bahai kebo Puila ni simi paithak jora haino hai khlaine khlai thangi manka angabno wanau abani bokrogo phaya bo haike khlai manabo romdi ni noke nangri mang sinani inke kha le aba haino ngable sikakna ni abrok no katse Puila ni simi paithak jora same style ke abo uniformity gnang khlainai simano inke abni bagi nang waise translation khlainai rokni sai o samungno written format langnai no se ang tebo ma wana piro azorabo jeng takuk Milton bai o part no nai pru rogo nugo tei waini wai tham khlaimani ulo suru se haino hai chaya chawi thang tabu bo abno tise edit rok khlai rok ma tongo inke bini jorawo to abo bota type khlaimani ulo bo proofread khlaina a proofread bo bonaina gosai bo nayo ni khnao obo haike wana ma singsake bini talent kaisa kaitor bono ro mani tongo jeng bobai malai lia o singsaro tamke bono jeng thikya nei khnaka mia theinai o theimungno mechanai kaitor no jeng poito khlaima ba jeng boba poito khlainai ba jeng bobai taiwaisa malai phinai abo chini poito tongo ang abono se bono singinani nai musumo bobai baithang tang malai lia ang kapal kaham bohni mano ang busajak karen bai malai kha 2005 ro sina ro phakya ke Reverend Smith bai to koktun rok siyo waise isu boano boy rok rohor ka kangsa ke ana letter rok sikya bin letter ano roko tongo ge recently John McMullan si nogoro phaipro saltham swkang khna borok bahai tong abrok singmani ke bihi mane bo sorry hamia bo to sakano gamni ko salnai sal miao skango mia hkeno ang McMullan ni message maka thikya obahai inke bobai to tai malai lia tamke bini talent no ang belai kheno ma bolayo tai wabu wanau tai kai to no ba hambairo tabo takuk Milton babno te boromi mana nang bobai wansu nang to ang bai hanjago waise isu samung khlailai purogo omno tai belai kheno ma walai leyo waise isu asik jora sogyo laptop bokhoge renani jora suru sogyo nang bobai wansu bino talent no sekarang Puila ang Madam Shirley ni kok no kisa mutu mak khlayo seng bai thang to boy malai dia
जों बोनो Skype ti kok swlaimani nukha asukmo 피아바 시니 어크라로 지바베 사이탄가 정원 수인의 갱각게 알라이프니 지니 사크는 키가네 갱각게 아조라우 소근의 카감 세레세레 해마동고 하이퍼노 비니 이제 동몽장으로는 승누카 아원은 가리고 능 쿠사이 사가지 비니 이제 타이핑 거 bini technical talent no samase जों thasingo to khnaka bini 라이브 bini bo borok bai bahike tong kan Bini lifestyle. gedalnani bagi bo bahike tong luku bai bini nograi monmani bo bahai जों khnaka 그래서 또 테크니컬 파트 오브 하겐가게 어시니 스마이 그다음에 뜨이네 앞으로 뭐 타입 클레이머니 능 쿠사이 사가 액츄얼리 아보 इंग्लिश को सके मिराकल वाना मा सिंसांग जागो संगाबो कारण बो सिनी को बका हमको बुची सुकिया आजरावो बुक थाइनो खराब सके नांगै सैनानि ना संवान सुगै नेखेंके कताबरो सिन टेक्नोलॉजी का हम सुं तो कंप्यूटर टाइप खालायखांके न सिनी बुबा हायसा या आबा दातिनो रोमुइ मानो जागाव जों जों लास्ट to claima to paratext a paratext to bo word nangjak abo hai kai bisik tong abono bono phunogiri रो even AI ni samung klayo bono bobo hai ke klaina na ya bo suggest klayo borok ni zorao ke bobo hai ke bo machine suggest klay bobo hai ke klay kina abo belakin wana ma simsang jago 아번 꼭 타셔 봐요 와나마 신자 비니 사무 가이토니 아판 비니 사가와 아조라와 에르마게 몸만카나 바 비니 사고 르카나 아보 와나마 신자 그래 당자카나 아스키미 승세만 아조라도 완수기 다보니 승아스 테크놀로지 승 가함만의 수른세 승 그방마 신 비싱티 클레자야 니 시작이동 아조라도 아바이 꾸노 그 가함 테크놀로지 그래 바 주반에 그리 아조라 아바이 미신 그래고 abono zora ke ang sao sini bible translation जों 30 years khlai puro rogo khnao te borok no sama khnao smai katal manna ni o borok khorok tamrok ni ko khursa jago ang wan sugi nai khan ke bono ke ta kisa nori ton ma khairok sudung jago wai se bini kok ka yaro Nabo Shirley bini kok ka jagya tam ke bini contribution belai ke tongo translation khlaine rok ni je tongma sikno bini contribution no boseng recognize khlaina nango aboni bagai kokborok sanai rok roman script no hamjago hni nai rok no karai bo romdi tabu kokborok no sakni mani kok bai elembak pori tongai rok a kok no muito khlainai bono te kai torna hamairna nango ni kwansu 아우 ट्रांसलेशन खाइने डॉक्टर का हम खलाई क्या खलाई पिया अपन खराब खलाई थे पावइनाय थोड़ी जंगना बागै सुनो बुजिरि मानाय जात आबा हाय खलाइनि कक थाजा खलाई नांजाक के सका बेबक सैयानि आबा हाय सैनाय अ सिनि मैडम सर बो बाहायके अपन नायथोका सनामका आबो कक कतर को हेद बसिन बागै aboni bagai no आबो हो जेफ्रो जों बाइबल बा क्रिस्टियान लिटारेचार न तैनाय मुइतो खलायो सार्लिनि बुमु साजारि थांतन साजारि तंनाय abono kaisa ang muchungo tei borok no जों सिरिनानि मुचुंगो तब क्रिस्टियान लिटारेचार नि कक जों गोबां मा सालायो abono gari secular literature ni kok salayo jesfur kono hindi Shirley ni kok no khagai toni man ya tamni bagi himalaya Shirley no unkhana Puila unkhana ya sure se gobang khuk kok borok bai roman script bai type khlainai abo mokol biskango kok thai phunogi rnai abo hunke Shirley no abo ni bagi no जों bono muito khlainani bagi omahai tang eba chap mung जों chap ke rom di bini mungai bisio waisa obo hai Christian literature no tei hindi Bible related no tei hindi abo hayo bini mungai lecture phano unka eba kheba mungsasik yapar mung phano yapar ka obo hai khlainai abrok no tei nai bini bumung muito khujak nani abo hai khlaiman ka hinke hamjago hinke